chiami? Joseph. Joseph? Sì. Sei a Padova? Sì. Joseph, nome e cognome? Joseph. E il nome di famiglia? Joseph Jeffrey. Ok. Ok, grazie. Ciao, grazie.